Den un video anterior mi a bisa ku na momento ku bo sera un kontrakt bo ta kore un risiko. Bo ta kore un risiko pa ku e partido i pa ku e kontenido di e kontrakt. Awe mi ke papia tokante di e kontenido. E por trata un kontrakt ku bo mes a traha, unu ku por ta babá for di internet hasi kambio den dje òf unu ku bo a paga un abogado pa traha pa bo. Ta sumamente importante pa bo sa ku tantu abo i e otro partido ta komprondé e kontenido di e kontrakt i no ta asumí. Den nos bida personal, hopi biaha nos ta asumí algu. Nos ta para djafó, nos ta mira un situashon i sin buska drechi nos ta asumí e nifikashon di e algu ku nos ta mira ei. E ta un proseso asina dominante, asina outomátiko ku e ta bai asina leu ku nos ta pensa ku loke ku nos ta asumí ku ta esei ta e bèrdat. Awor, si den nos bida personal nos ta lia pa asumí, e chèns ta hopi grandi ku nos ta hasi esaki tambe ora nos ta hasi negoshi. Ta p'esei semper chèk i dòbel chèk ku tantu abo i e otro partido ta komprondé e kontenido di e kontrakt. Pasobra ta kon bo por ferwagt ku e partido ta kumpli ku e debernan den e kontrakt si e no ta komprondé kiko ta e embergadura di e debernan ei? Mi ta bai duna un ehèmpel ku mi ta topa hopi den práktika. Laga nos bisa bo tin un lokalidat ku bo ta verhür ku un persona òf un negoshi. Anto pa e persona òf negoshi ei por hasi negoshi den bo lokalidat, e mester di pèrmit. Standaard tin pará den e akuerdonan, e huurovereenkomstennan, ku e persona ku ta hür te ta responsabel pa pidi tur e pèrmitnan, anto e tin ku zòrg ku e tin pèrmit pa por hasi e negoshi den e lokalidat. Pero shònan no asumí ku e persona ei ta bai haña e pèrmit i no asumí tampoko ku e persona sa ku e por haña e pèrmit. Promé bo sera e kontrakt, wak pa tantu abo i e otro partido sa na kua kondishonnan bo lokalidat mester kumpli kuné pa e por haña e pèrmit pa hasi su negoshi den bo lokalidat. Pasobra, si algu bai robes riba tereno di kontenido di e kontrakt, e mester ta algu ku ta kue bo di sorpresa. Semper tin kosnan ku ta imprevisto ku ni abo ni e otro partido no por a mira delantá. Pero no por ta asina ku dor ku abo ta asumí, bo mes ta koperá na frakaso di e deal. Mi ta spera ku e video aki tambe tabata na bosnan agrado. Kòrda di like i share e video riba Facebook i riba LinkedIn. Si bo ke haña otro videonan den bo inbox, No lubida di subscribi riba e mailing list di Law and Success. Te despues.